yo soy la maestra Carla y hoy vamos a trabajar con una actividad muy bonita que se llama El sonido de las letras, parte 2. Necesito que vayas corriendo a tu área de trabajo, te pongas cómodo y pongas mucha atención, porque hoy vamos a aprender la segunda parte de la canción de las letras del abecedario. ¿Te acuerdas que aprendimos el sonido de las letras en una canción con mímica? Pues esta vez vamos a aprender la segunda parte. Te invito a que vayas haciendo los movimientos junto conmigo y te puedas aprender la siguiente canción. La N suena la N suena la O suena la P suena la Q suena la R suena la S suena la T suena la U suena la V suena la W suena la X suena la Y suena la Z suena Muy bien, amiguito. Ahora es tu turno de hacerlo y cantar esta canción tú solito. Espero que te puedas aprender la canción y recuerdes la primera parte de esta canción. Después, con un gis, ve cantando la canción y pintando cada una de las letras de la A a la Z. No olvides tomarle una foto como evidencia y no olvides esa canción porque estaremos trabajando con ella. Nos vemos pronto.